batuk berdarah tapi bukan TBC. Dok, saya batuk darah, saya tibia. Tunggu dulu Pak, deskripsiin dulu gimana batuk darahnya. Yang pertama warnanya hitam, Dok. Lalu ada biji bilir-bilir kopi. Kadang ada ludah sama ada makanan. Itu bukan batuk darah Pak, itu namanya muntah darah yang Bapak batukin. Jadi itu bukan TB ya Pak. Dok, ada juga nih batuk darahnya merah segar, ada campur ingus sedikit lah. Tapi saya ada mimisan juga. Oh, bisa jadi itu bukan batuk darah Pak, itu mah Bapak lagi punya sinusitis, ada darahnya Bapak telan, Bapak batukin, atau itu jangan-jangan mimisan. Ada ini, Dok, batuknya warnanya pink, merah segar semua, Dok, darah semua.